That's fine. Up. Okay, that's right. Yep, yeah, other one. Good. All right, thanks, gents. Thank you. Tau fai leva ʻa e ouau tāpuaki ʻo e faʻitoka, Misese Mātiu Mataele. ʻEiki Sēsū Kalisito, lolotonga hoʻo ʻepa ʻi he fonualoto ʻi he ʻaho ʻe tolu, ke fakatoputapuʻi ʻa e ngaahi fonualoto ʻa kinautolu ko ē ʻoku nau tui kiate koe. Pea neongo ʻoku tākoto pē ʻi he kelekele ʻa honau sino, ka ʻoku nau falala te nau toe tuʻu hake, ʻo hangē ko hoʻo toe tuʻu hake. Tuku mai muʻa ki siʻomau tokotaha ni, ke ne toka fiemālie he fonualoto ni, ʻo aʻu ki he ʻaho te ke toe hāʻele mai ai. ʻA koe ko e toetuʻu pea mo e moʻui, ʻo fokotuʻu hake ia ʻi he kolōlia. Tauange ʻEiki Sēsū, ke ne mātā e malama ʻo fofonga, ʻi he puleʻanga ko ē ʻoku ke ʻafio ai, ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻEiki, lotoʻi ke mani ke tāpuaki ho huafa, ke hoko mai ho puleʻanga, ke fai ho finangalo ʻi māmani ʻo hangē ko ia ʻi hēvani. Foaki mai he ʻaho ni ʻemau meʻakai fakaʻaho. Pea ke fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, ʻo hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu ʻoku faihala mai kiate kimautolu. Pea ʻoua naʻa ke tuku kimautolu ke mau ʻuhinga ki ha fakakaukau ʻele, ka ke fakahaofi kimautolu mei he kovi. Koeʻuhi ko e ʻOtua Māfimafi, siʻotau tokotaha ko ē, Misese Mātiu Mataele, ke ne hiki atu mei he maama ko eni kiate ia. Tau tuku leva hono sino ki he kelekele pē ko ē naʻe ngaohi ʻaki ia. Ko kitautolu ko e efu, pea kuo pau pē ke tau toe liliu ko e efu. Ko Kalisito pē ʻa e tokotaha naʻe fokotuʻu hake mei he mate, pea ʻoku tau ʻiloʻi pau te ne toe fokotuʻu hake hotau sino ala mate, ke tau fakatatau kiate ia ʻi hono lāngilangi. Tau foaki atu siʻotau tokotaha ni ki he ʻEiki. Tauange ke tali ia ʻe he ʻEiki ki heʻene melino, fokotuʻu hake hono sino ʻi he ʻaho fakamui. ʻOku mau kole eni, hūfanga ʻia Sēsū Kalisito ko ho ʻAlo, ka ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Tau teuteu leva sino ʻo Misese, ʻo ʻalu ki hono fonualoto. Tau manatu moʻoni, ʻofa ki hoko ai ʻo faka-Kalisitiane ʻi heʻenau tali e ipu e ʻAtolio ki ho kaʻu ʻEiki ʻoku nau tali ake ke ne ʻI tokamanatu Visese Mātiu Mataele, ko koe ko e efu. Pea te ke toe liliu pē ko e efu. ʻEiki ʻOtua, ko e Tamai Māfimafi, fakamoʻoni ʻemau tui naʻe pekia pea toetuʻu ho ʻAlo koeʻuhi ko kimautolu. Tauange mo homau tokotaha ko eni, ko Visese Mātiu Mataele, ke ne ʻinasi he misiteli ni, ʻo hangē kuo ne muʻomuʻa atu kia Sēsū, ko hono mālōlōʻanga he tui. Tauange ke ne maʻu ʻiate ia ʻa e fiefia ʻo e toetuʻu. Mau kole hono hūfanga ʻia Sēsū Kalisito ko ho ʻAlo, ka ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Teʻi pekia ʻa Sēsū he kolosi, naʻa ne foaki mai ʻene faʻē ko ʻetau faʻē. Tau lotu mo kole hūfaki ʻetau faʻē ko Malia, siʻi laumālie ʻo Visese, kae ʻumaʻā Vakapuna mo Vātele, pehē foki siʻi kāinga pekia kotoa pē ʻi he faʻitoka ni. Siʻoto ʻofa Malia, ʻoku ke moʻui kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki. Monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, pea ko e faitāpuekina ʻa e fua ho manava ko Sēsū. Sangata Malia, faʻē ʻa e ʻOtua, hūfia kimautolu angahala ʻi he ʻaho ni, mo e ʻaho foki ʻo ʻemau mate. ʻĒmeni. ʻEiki, ke ke ʻaloʻofa mai. ʻAloʻofa ki siʻi laumālie ʻo Visese, Vakapuna kae ʻumaʻā Vātele, siʻi kāinga pekia kotoa pē, ke nau toka he melino ʻa Kalisito. Tauange ke ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Hifo mai kiate kimoutolu e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. I just want to thank you once again for the work job well done. Thank you very much. Lahi. ʻA e malama ʻo fofo. Ko Mīsese. Mommy, come here. Semi fakataka niu, semi ke vai. Ka tuku mai meʻa fakataka foʻou. Is that all right? Yeah, same. Is it working? Did you take the picture? Yes. Thank you, Stella. Tell him to get. It's probably going essay. Mario. We going? Can you make sure you get that man in, please? Because ask people. No, I was joking. ʻA e fakamālō. Pea pē ʻa ʻeku iva. Kole ke u fakamalumalu atu pea fakatulou kae fakafofonga atu e kiʻi fānau paea ʻa e uitou ʻe fakamālō. Ko u tomuʻa tuku ʻa e fakamālō pea mo e fakafetaʻi ki he ʻOtua Mafimafi ʻoku ne ʻafio hotau lotolotonga. Ko ia ko e toitoiʻanga ʻo e toʻutangata ki he toʻutangata, hotau ungaʻanga. Ko u fakatapu kia Houʻeiki pea mo haʻa matāpule. Ko u fakatapu ki he tangataʻeiki pātele ʻIta Koloamatangi, pehē ki haʻa faifekau mo haʻa lotu. Fakatapu foki ki he fahu. ʻEku fakatapu ki he uitou. ʻEku fakatapu ki he sino kelekele ʻo Visese, Mātiu Mataele. ʻAho ni kuo lava Visese ki hono nofoʻanga. He ʻoku ou ʻilo ko e fonua femoʻuekina pea mo e lahi e ngaahi ngafa fatongia ʻoku hanga pea mei Kaʻu. Pea ʻoku ou kole atu, ka hili ange ʻa eni, meʻa atu ʻa Hihifo ki Hihifo, meʻa atu ʻa Hahake pea mo Tonga pea mo Tokelau. ʻE tuku pē muʻa kiate au pea mo e kiʻi fānau paea ke mau tuki veve, fakaʻomāʻopoʻopo. ʻIkai ha lea ʻe tatau, ʻe feʻunga ke ʻoatu ʻa e fakamālō. Siʻoku ʻalotāmaki. Pea siʻisiʻi e lea ka ʻoku tō atu ʻemau ʻofa pea mo ʻemau fakamālō. Siʻi vahevahe manava pea mo e umauma taha. Kuo lava ai siʻi fatongia ʻo e ʻaho ko eni. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne tuku tāpuaki fakamonūʻia, vali taʻataʻa e fononga, maluʻi kimoutolu ʻi he ngaahi feituʻu naʻa mou meʻa mai pea mei ai. Ke ʻi ai ʻa Sihova fononga pea mo kimoutolu. Ko ʻeku tatau pea mo ʻeku fakamālō kiate kitautolu he fononga e moʻui ni. Tau toe kiʻi ʻunu pē ke toe kiʻi ofi ange ki he ʻEiki. Ko ia ʻoku ʻi ai hotau ivi mo hotau mālohi, ʻoku ne maluʻi mo ne tokoniʻi kitautolu. Leveleva e malanga kau tatau atu. Mālō. Huh? Sorry. Tomasi, tā ʻuana tō vaka. Ia. Tomasi, pē, pē. Ko e pē nā sia e taki. Ia, ma ki tō, tamai pē mo lea. Nā ʻuana nā sia tō nā. Guys, just stop for a minute. I'll get him to back it up just onto the board and then see if we can get out. mai Vakiaka. Hey! Stay here, it's raining. Oh! I'm gonna go to Sese next time. Just say hi. Oh, goodbye. Bye, go, Bucky. Bye, go, Sese. Come here, man. Oh, yeah. Mālō mai ki he palepale na mo win. Fanga kakai tanu. Mei lalo, ē, kau. Mau lockdown mo e ʻaho ni. Tau he lotu ia. Mau nofo. Sana e pē lotu na mau. Taimi mau laka mai. Daddy, did you bring my key? Just remind me, like, I don't know key. I have no spare. Thank you, Angelica. Are you gonna lock it? Yeah, no, it's the lock. No, no, I think residents are, there's no restrictions on the borders, just stage 4 lockdown. Yeah. Okay. Your mom's going? Zanetta wants to know when things are gonna start happening at charging. Okay, I just went to this liquor, then I went to Anna, and then I came to you. 4 hours. Did you guys have an update? mai tuʻa ki heka. Lau mai tuʻa ki heka. Ke ta ʻomi toʻo ho kato. ʻOku loka e mamahi. ʻOku loka e mamahi. ʻOku tau meʻa te ika meʻa le. ʻOku ʻikai ke au ki ai ʻo fēfē. Te tau te ʻo tali tuʻa. ʻOku sea. ʻAu ki hono heka. Ka. ʻAu heka he. Mai Niu, mai fakatonga. Mai Niu, Niu fakatonga. Mo, Loi, ʻalu ki ʻolaka Sāloa. Laka. Tolo aleka, okay, okay, mo alaka. Oh, the whole flower. Yeah. 57 left. When they need a sub. Just use the big photo for a photo, please. And I'll bring it back. This doesn't fall down. Huh? Oh, thank you. Just let us have a photo. Why are you? I'm just gonna have a photo and I'll come back. Thank you, Mario. Oh, it's okay, darling. Thank you very much. I didn't get to sleep. You didn't get to sleep by What is it for? She was my sister to me. Sorry. What is that? They're shy. What's that? Huh? He said that. This new gym, this new right new gym here. ʻAi, ko e uisi ia ko ē. I saw him, naʻe nua ʻatua. Oh. They ask me 24/7. What? They ask me every minute of the day. Oh, true. Bye. Till next time. That's good for the kids. Are you going back now? Oh, really? Sorry, but for a minute. It's over there. All right, take a photo. One, two, three. Put it on Facebook straight away. Everyone, That was so beautiful. I want a people. How about outside? Yeah, I know, I know, it's not working. Pea tekeʻi e laʻi papa ʻi heni. Tekeʻi e laʻi papa, laʻi papa longo. He ke o. Papa pē taha. Yeah, yeah. Oh, yeah, it left the camera. Yeah, down here. This one. Ko e foʻi tolu ko ē naʻe tonu ke mou ʻalu felelotu ki ʻapi, ē? ʻAlu Toloa mo Valio mo Funaleka. Mou nofo noa ai. Ka tuli ʻo e ko Toloa, ʻoku ke taʻe meʻa, ē? Ke meʻa, ke meʻa ko. Your fingers all like perfectly spaced out, your tattoo and stuff. Oh, he's not. My friend's in.